Hari ini kamu nak makan apo be lajulah. Pilihlah menu yang lemak-lemak itu. Gratis. Aku yang bayar. Ai, lapang. Payo, Del. Pokoknyo kito pesen makanan yang paling mahal di sini. Ai, lemak-lemak galo di makanannyo. Sampe bingung aku nak milih yang mano, eh. Yang mano menurut kau? Iyo nah, lemak-lemak galo makanan di sini. Bingung aku mesennya, mesen mano ni. Oi, bro, kamu beduo ni. Milih makanan be saro, apo lagi milih yang lain. Pesen, pesen. Jangan dak pesen. Ngapo bingung-bingung itu, bro, bro? Iyo nah, Del. Kau ni milih makanan be lagi cak nak milih capres. Yang namonyo memilih tu hak kito galo. Tapi, kito jugo harus tau dengan pilihan kito. Bakalan cocok apo idak samo kito. Nah, di 2024 agek kan ado pemilu tu. Cak mano kamu nak nentuke pilihan? Pilih makanan bae saro. Ai, cacam kamu beduo ini. Ya sudah, kalau cak itu aku nak pesen ini be. French fries. French fries, Del.